Dijmina li ser me neyne, lingê neyaray ser xwe hilîne. Kêfa dijmina li ser me neyne. Guhdarên Radyoyê Dengê Gel dem baş bi bernameya daxwazê em bi we re ne. Di bernameyê de em benda peyam û telefonên we ne ji bo pêwendiya bi WhatsApp û Telegram. 00 32 466 35 64 û 14 Telefonên destan 00 32 53 41 57 18 00 32 53 41 57 û 17 Radyoya Dengê Gel di weşana dîjîtal de jî bi were web sîteyê dengê tire gel noqta org, YouTube, Telegram, Radyoya Dengê Gel, Instagram, Twitter, X, Dengê Gel 2022, Facebook. Radyoya Dengê Gel dengê we ye, bername daxwazî dest pê dike. Zarokên serhildana hişyar dikin zordara. Belê guhdarên hêja Şehîd Şîndar meya serberiya ku şehîd bikeve stranek li ser Rêber Apo dixwîne em bi hev re guhdar bikin. Ez vê stranê ji ber ku bi rastî serokatî li gor nêrînê min serokatî pir xweş pênase dike. Ji ber vê yekê dibêjim, ji ber vê yekê jî hez dikim û bîranê xwe jî heye ji xwe di nav civata hevalan de ku piraniya ew heval şehîd ketine bîranek xwe yê bi vî rengî jî heye di nav civata hevalan de me pir cara bi hev re gotiye. Ji bo jî ez dixwazim vê stranê bibêjim. Çavê Öcalan hêjane bû hebûna wan dijînim Rûndikê wî pir bihane bila bimrim ez nebînim Çavê Öcalan hêjane bû hebûna wan dijînim Rûndikê wî pir bihane bila bimrim ez nemînim Nêçîrvan e çi sekvan e awirên çavên reş û belek Rûhelat û hem kevan e min jî dil daye wî gelek. Nêçîrvan e çi sekvan e awirên çavên reş û belek Rûhelat û hem kevan e min jî dil daye wî gelek. Çavê Öcalan hêjan e bû hebûna wan dijînim Rûndikê wî pir buhan e bila bimrim ez nebînim Çavê Öcalan hêjan e bû hebûna wan dijînim Rûndikê wî. Derdî pir buha ne, bila bimrim ez nebînim. Çavê reş belek zindan e, dilim ez tê de girtî me. Bi kelepçe û lêdan e, îşkence wî nawestîne. Çavê reş belek zindan e, dilim ez tê de girtî me. Bi kelepçe û lêdan e, îşkence wî nawestîne. Çavê Öcalan hêjan e, bo hebûna wan dijînim. Rûndikê wî pir buhan e, bila bimrim ez nebînim. Çavê Öcalan hêjan e, bo hebûna wan dijînim. Rûndikê wî pir buhan e, bila bimrim ez nemînim. Çavê xwe da min bipêçe, dilê xwe da min bihêle. Carek carek te bibînim, bila bimrim ez nemînim. Çavê xwe da min veşêre, dilê xwe da min bipêçe. Carek carek te bibînim, bila bimrim ez nemînim. Çavê Öcalan hêjan e, bo hebûna wan dijînim. Rûndikê wî pir buhan e, bila bimrim ez nebînim. Çavê Öcalan hêjan e, bo hebûna wan dijînim. Rindikê wî pir buhan e, bila bimrim ez nemînim. Bila bimrim ez nebînim. Zehra. Gelek gotarên hêja ji bo ku hûn peyamê xwe parve bikin bi WhatsApp û Telegram hejmara me 0032 466 35 64 û 14 telefonên me yê desta 0032 5 53 41 57 û 18 0032 53 41 57 û 17 Belê, gelekê ji gelê ereb jêr hat welat li ser rêbera postranek erebî dibêje em godar dikin. الله على القاد من كل أذية يا ريت جروحه كلها تصير بيا الله على القاد من كل أذية يا ريت جروحه كلها تصير بيا شلون ينام مجروح هو النبض للروح شلون ينام مجروح هو النبض للروح لاجل عينك ندق باب المنيه الله على القادم من كل اذيه لاجل عينك ندق باب المنيه الله على القادم من كل اذيه خلهم يا قاد بني يحيلون ندق ابواب صديق حتى العيون خلهم يا قاد بني يحيلون ندق ابواب صديق حتى العيون لاجل عينك طاحوا ولاجلك يا مزيون لاجل عينك طاحوا ولاجلك يا مزيون قاد بالفعل وانت الهويه الله على القاد من كل ذيه قاد بالفعل وانت الهويه الله على القاد من كل ذيه يا خلهم يا قاد بنا يعيلون ندق ابواب صديق حتى العيون خلهم يا قاد بنا يعيلون ندق ابواب صديق حتى العيون لاجل عينك طاحوا لاجلك يا مزيون لاجل عينك طاحوا لاجلك يا مزيون قاد بالفعل وانت الهويه الله على القاد من كل ذيه قاد بالفعل وانت الهويه الله على القاد من كل ذي ذي Ez vê stranê ji ber ku bi rastî serokatî li gor nêrînê min serokatî خاک مزرە و تا. Belê guhdarên hêja bawer ji Rojhilatê Kurdistanê peyamek bi deng şandiye ka em mêze bikin peyama heval bawer çi ye? Dem baş heval ez hûn baş im ba ez silav û rêzê xwe ji we re dişînim ez hevalê bawer Rojhilatê Kurdistanê ez silav û rêzê xwe ji bo gerîlayê serê çiya malbatê şehîda re hebs û zîndana re dibêjim ez strana Seyda Perînçek Avaşîn dixwazim strana duyem jî bi dengê Hesen Şerîf Azadî dixwazim ya duyem jî bi dengê diyar Kurmû Kurmû ez dixwazim û her sê strana jî diyarî bo beşdarvan û guhdarvana dikim ji we re dibêjin dem baş silav û rêz. Belê em gelek spas dikin ji bo peyama heval Bawer Rojhilat ji vir heta Rojhilatê Kurdistanê em silavê xwe rê dikin. Serkeftin. Baharata şiv xalqazan peyherde Bahara. Çemgen hona şana Wefrawana çemgen hona şana Ama wa har wahari şadi Ama wa har wahari şadi Boy atruna singen gonçe azadi Boy atruna singen gonçe azadi Ama wa har wahari şadi Boy atruna singen gonçe azadi. Xak mezre botan ku jîndarî lê di sere de. Dimêjîne dewr alem ta ku kengê xêr bide. Jinê lê reşand tovên bihara civakbûnê. Zilam lê rabû bi fêlê xaliqbûnê. Helandina jin-civak li perestgehên zor e. Tirsa xaliq e, ketiye destê rahîbê qata şor e. Avaşîn sor bûye ji xwîn Qetil kir îxanetê evîn Mirinê ji şerma serî danî Digirî erd û ezman dike qêrîn Avaşîn sor bûye ji xwîn Qetil kir îxanetê evîn Mirinê ji şerma serî danî Dikirî erd û ezman dike qêrîn. Her danê min serî rake dayika te hat mêvanê te Mezûvan û ez heyran ta bibînim wê bejna te Rabe bibînim xemla te. Erdalê min pirsûsî ye ji tovê gelê arî ye Ew şehîd e nirxê me ye bo azadiyê hêvî ye Bo ronahiyê hêvî ye. Heval xistin nava kemîn. Qetil bûn bi destê birayên xayîn. Dîrokê nivîsand ev roja qirêj. Spî reş bû dilê min bû wargeha şîn. 22 heval xistin nava kemîn. Bûn şehîd bi destê birayên xayîn. Dîrokê nivîsand ev roja qirêj. Spî reş bû dilê min bû wargeha şîn. Erdanê min serîra kedayka te hat mêvanê te Mezûvan û ez heyran ta bibînim wê bejna te. Rabe bibînim xemla te. Erdalê min Pirsûsiye ji tovê gelê ariye ew şehîde nirxê me ye û azadiyê hêvî ye. Bo ronahiyê hêvî ye. Erdalê min serî rake dayika te hat mêvanê te mazûvan û ez heyran û ta Belê guhdarên hêja niha jî Parlamentera Cizîra Dem Partiyê Newroz Uysal di meşa azadiyê şîira Musa Anter ji Kurdan re tene berxwedan dima navê din ê jiyanê berxwedanê xwend em niha wê guhdar bikin. Reyhan ve kaçak tütün kokusu taşırdı rüzgar. Alçak damlı evlerin yüksek küçük pencerelerinden soluk ışıklar yağıyordu geceye. Köpek havlamaları korkulara karışır, kaygıları beslerdi. Sonra dağlardan kurşun sesleri gelirdi, belirli belirsiz. Namlunun ucunda çırpınırdı yürekler. Ağıtlar yankılanırdı dağlara doğru. Kapılar kırılır, talan edildi sevdalar, umutlar ve insan olan ne varsa. Ve kan akardı derelerimizden. Zilan, Munzur, 33 kurşun, Navala kasaba ve bütün ülkenin derelerinde. O iklimde kalırdı acılar. Duymazdı bir Allah'ın kulu çığlığımızı. Ve dağlara sevdalanırdık. Karabasan gecelerin sabahlarında direnmek kalırdı Kürde. Yaşamanın bir başka adıdır direnmek. Musa Anter. Oy nevala kasaba oy Oy nevala kasaba oy Oy nevala kasaba oy Oy nevala kasaba oy Ez nizanim delalin min Ez nizanim delalin min Di nav kilvên biyabanê Yan jî enfalên îmanê Candan eyvah Ez nizanim. Sefer bera qeremê candan eyvah. Hestiyên me li her derê leş û bariyên qederê. Hestiyên me li her derê leş û bariyên qederê. Newalên dîrokê pir bûn, ji gurên dahatî û yên berê. Newalên dîrokê pir bûn, ji gurên dahatî û yên berê. Ez dizanim delalên min, ez dizanim delalên min, hêş û hina fuarê şirîn, tevlî hev bûn xewn û birîn, çima heywan. Ez dizanim delalên min, di nav kul û kavilan de azadî anîn malan de neman eywan. Delala sitem dawî hat, zor gulan geş bûye welat. Delala sitem dawî hat, zor gulan geş bûye welat. Serê azadiyê sax be, Kurdistan mergê me xelat. Serê azadiyê sax be, Kurdistan mergê me xelat. Belê gotarên hêja îro jî em hatin dawiya bernameyê xwe daxwazî heta roja îhnê bimînin xweşiyê de dem baş.